Inut banghini a-comments dolo mane gari chelar tha, riding onglo pu mati di amat si hot. Ha, non ne super bike si vantan non ne ta, lapen. Manja. Ayan. Harson Kro angjir lapen akorte atum sitame do mati di, lasi ladak an kepaleji aphan tame nelitum kachethan kachingki kachethan dolo, Ikabor JS pen tanglo hadi kahumri dam aphan. तेरा बाप का नौकर समझा है क्या? तेरा बाप का नौकर समझा है क्या? Hello guys and kardom namaste, neli men Juvis Teron, nangvethe abang mate ke-et apor aidar pini nanglitum aphan mini vlog part 3 along nanglitum aphan kadokave aphan akurvangthulo. Lasi pini a-video abang ke nanglitum video title thumbnail kelang pen sitame chini ikpo, Taralangso ansi pale ikji. Oh, lapen guys, inut banghini a-comments dolo mane gari chelar tha, riding onglo pu mati di amat si halatum ke mane pini ekta pen ekta lapusonsi chelar voi, chelar voi titi atum ta thek pamene, sitame ne chelar nai mati, sitame non me chelar nangkoklo, ekdom mane, ya, nanglitum la chelar tha, aya tha pu mati amat si, ha, non ne super bike si vantan non ne ta, lapen super bike pensi non kedampo, lasi nanglitum video abang kecheng men jut nanglang non neli super bike ta nangpaklang ikpo. Dei ha, one, two, three. Teng, teng, teng. Koson non ne super bike hai mane non chethan chethan non, neli ride kedam ta mane lapen si vang vangpo ahut adak pen ke hadi. Anke lalo non ne dam ke Taralangso, reel hai shoot dam JS atum pen. Anke lasi nanglang bom ma. Ha, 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 dei ha. Lalo anke kedam ahut ta mane asabo chelang chom nangji pusi mane anke non cinematic shot si shoot pon bomlo ya, mane running shot ahut mane nanglitum kosonlo mane chelon ma chelonle ma pu kachelanglo ya, mane lasi nanglitum chelon chelonle comment along pachini tha. Mane neli chelang ateng ke mane ekdom aga mane cherong mi athak si ingnar ardon tan ateng nangnaklo mane. Gari abang bimunak ma monit themunak ajat hadi lalo lasi non kedam sira rakang lapen hala art graphic along damnang lapen ladak comment pabon damnang le YouTube alogo lapen Facebook alogo. Lasi mo nanglitum chiniji aphan lo ya, lalo lasi damnang tangte hadak pale nang. Teng kereng lalo non ke ladak nangle lo, jorpo dokan matlo ladak ke New Art Graphic lalo. New Art Graphic dokan along nangle pen non kepabonji aphan nelitum langbomlo. Lasi number plate along le langble de anke lapu ke la dokan amalik asopi lo yo. Yo lang miso kali ekdom. Anke lapu abang ke apopo lo to yo langno dak ta he mane. Mane to iphan non pine bomlo lapen de anke JS tame nangle chutlo, anke non reel keshoot dam aphan hadi, funny reel shoot nang pulo mati JS nangle, anke JS anchong thulo ne nangsopo lo ma pu, kali pulo lake. Ne jing lo lake viral ipo pulo mane anke lalo lapu patok bomlo ya. Anke lapu abang neli langbomlo, laso fog light pondet nangji ma pon nangne ma pu lalo nanglitum comment along pachini lo, laso fog light lagai nangji ma lagai nangne ma. Jongsi lagai nangji pute la neli lagaipo. Anke a-looks tame mo thek ik longpo hadi, lalo comment along pachini lo lasi. Tangte nane pari arni lo lahai abang binang ajat nang anke ekdom hala le patang lo nang. Anke lalo lapu abang print pine bomlo. Anke laso la tanglo pute ekdom pabon phitpo anke la nane amen patok bomlo hadi. Lalo. Anke nane amen patok tang-et pen anke nane kepabonlo ya, ladak si pabonpo ya, lasi alom vet ta thek lake di, mo hek thujok ta thek he, lasi mo langbompo, lasi mo lang-et ajat et mo non alom oke la arnisi nini ke lapen ta sap o mane test chom-i pa alom le lasi comfort comfort o mati di, mo sose lo mati di lake ekdom ardon chom mai mo sose, lasi mo langponpo, lasi mo lake neli bong aphan si scooty, neli bong scooty po lasi lake mo ke neli ke en edet ta theklo mane hek thulap ta theklo lasi la-an abang mo chethan thunang lasi mo langponbom abang lalo. Alam abang lalo mo rape ri ketha pusitame scooty along aram chan mari di laso la pabon-et pen lo lake ke-et apor aidar pu dak si pabonlo lapen aphu along abang ke Juvis Teron si pabonlo lapu lasi lang prui non anke lapu ta pabonlo ekta. Anke hapu ta pabonlo ekta, so pen tinta lo pabon, anke non ke dak pen pabon tang-et ajat lo non ke funny reel keshoot damji aphan damnang Taralangso. Chalo. Oh, lalo anke nane pabon tang-et ajat lo non abang anke netum Rongkhelan anang le la ya latum ta phiang dun bom bong dum ta JS atum ta anke non ke Rongkhelan nangle-etlo yo. Teng tereng non lo pute Taralangso nangle-etlo. Pen, dekho, teng tereng, teng tereng, teng tereng, deng, deng, non lapen. Ahut adak pen lapen si vang vangpo athema off-roading a-tyre thichet ma didi, off-roading a-tyre ma didi. Mat lapen si ahut adak pen vang ikpo, amat si mo nanglitum chinine na pulo lasi neli men ta pabondetlo. Anke non reel keshootji aphan pen lo, lapen nelitum hala, nanglitum chinilo, Harson Kro. Harson Kro angjir lapen akorte atum sitame do mati di, lasi ladak an kepaleji aphan tame nelitum kachethan kachingki kachethan dolo, Ikabor JS pen danglo hedi kahumri damji aphan. Lasi nanglitum comments along pachininon, nanglitum aphan labangso video nangvanpi nema nangvanpi nangne ma, alanglitum kedo ke Dillai anat si do, Hidipi anat ho, lasi mo dampo. Non nanglitum comments nangpiklak non, anke nelitum penap kalite penap dik ma dam ik phitpo. Lalo, lasi non mai ekdom ingnek me reels pen danglo. Mane video avepinlo mati, non lo amatsi ta kani vanglo, shoot ji aphan. Teng ta teng ya number plate avelang. Lalo. भाई, एक स्टिंग लेके आना। तेरा बाप का नौकर समझा है क्या? 10 रुपया तू भी लिखा ले। चले। यूट्यूबर बनेगा, मोटो ब्लॉगर बनेगा, लौरा बनेगा, गाड़ी में तेल नहीं है और जेब में पैसा नहीं है, मोटो ब्लॉगर बनेगा। अरे भाई, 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 गलती हो गया भाई, स्टार्ट हो गया तो बैठा लीजिए भाई, प्लीज भाई। Oh, lalo guys, non abang nelitum reels sitame shoot tanglo, lapen ekdom non ke niri pakek juk juk chek pu ya la, lapusi vangjulo amat jo JS lo lake, ekdom mat a-view ta langme-ong amat angko neli video record thudetlo, lapu ne han nanglang-o, ne ta langmesen pu alam le. Lasi ne rasa lo, lasi pini video ke la-an avelo, mane mini vlog part 3 ladak si pajut iklo, lasi nanglitum labangso video kelang ning sampai like, comment, subscribe teni ikri non, lasi mo kaprek video along chetongthu nang. Bye bye and kardom namaste. Bye bye.